Gerald Tudor and Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safety, good health, and financial blessings, for Mary Jane, Roderick, Joseph, Mylene, Maria Francia, Hector, Vergie, Alexis, Judy, Christian, Leonis, Marie, Angelo, Naina, and John, dulot kan Lantero and Decena family. Para sa kapahingaloan kang kalag ni Father Luan Harcia, asin man, para man sa kalag kan mga dead members kan CRC and LLFCC. Para man sa kalag ni Arnaldo, asin Arvin Arnold, dulot ni Sis Binang. Para man sa kalag ni Richie, dulot ni Nilda Llorin. Para man sa kalag ni Saturnina, Gregorio, Aaron, Pablita, Jose, Antonio, Epifania, Maria Clara, Ronald J. Yolanda, dulot kan Lantero asin Decena family. Asiman para man sa kalag ni Ramon asin Maria, dulot ni Franz Arcayera. Kita nagmamauot na maging maugma sa arual daw nyatong pagkabuhay. Kung kaya ginigibon nyato ang mga paagi, tanganing kita maging maugma. Alagad, day nyato maninigaran ang katutuohan, kan kasakitan asin kamunduan, tadawa kadakol nyatong paagi, tanganing kita maging maugma. Asin, takun umabot na sa kamugtakan na ini ang satong buhay, dapat nyatong girumdumon na mayong buhay na daing sakripisyo. Asin taan Kristiyano, dapat na mag-agi nin mga pagbalubagi, pagsikwal asin mga pasakit. Siring man, isaro niya to sa selebrasyon ngunyan na Domingo ang pagtaos sa to nin bagong surugoon kan mga surugoon kan Diyos, si Papa Leon ikakag-apat. Ihagad niya to sa kagurangnan na biyayayaan asin pasabungan siya, kan maninigong dunong asin pagkamuot sa pagpamahala kan sa iyang Kristiyanong banwaan. Siring man, ang satong pasasalamat sa pagbiyaya sa to nin sarong marhay na pastor, ang satong kaibahan sa pagbaklay, pasiring sa sarong Kristiyano sa sarong Diyos. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Jason Gaite, Formator kan Holy Rosary Major Seminary. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton nyato ang awit sa pagpuon. Kaugmahan na daling makakaagaw, kung ikabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahanap, kung kami sa imo minapuli. Bunganin pagtiripon ni mga magturugang sa imong laron. Pagtubod yamo lugod maglaron, ikaandam na kami ako. Sa ngalan ka na masing kanaki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Mga tugang sa tuyan ng girumdumon sa tuyang mga personal na intensyon. Siring man, ibali niya to sa satong mga intensyon, digdi sa Santa Misa, an malinig, asin honestong maabot na eleksyon. Ngunyan mga tugang sa tuyan ng akuunan sa itong mga kasaalan, tangani magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa to kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa tuan Diyos na makakamhan.
Sin pakapatawadan sa tuong mga kasaalan, darong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Dios sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat katolinongan, sa mga tao para kay ang buo. Inuom aumiin ka, inurugyawin ka, sinasambawin ka, pinapanguraway biin ka, pinapasalamatan biin ka. Huli ka, dakula mo, pangurabayan. Pagurang na Diyos, Madeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Pagurang na aking upong Heso Kristo, Pagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akin kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginapan. Ako aansa mo pagkimahera, ikaw na nagtutukaw sa loob kan Ama, kaheraki kami. Daing kasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan loob, kahalan ka. Jesu Cristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Dios na makakamhan asindayng kasagkuran, maggiya ka sa mo pasiring sa pakisumaro kan mga langit nun na kaugmahan, tanganing an ka pakumbabaan kan mga karnero, makaabot sa iya, na kunsain naggikan an kusog nin pastor. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. An buhay, bakong gabos sana kaugmahan. Siring man, igwanin pagtios, asin kasakitan. Inaalok kita na magsarig sa Diyos na nagaataman sa sato. Kung igwa kita kan paglaom na ini, magiging magian, asin magayagayaan sa tung trabaho, asin paglingkod sa kapwa. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Pagkahatod ni Pablo asin ni Bernabe kanibanghelyo sa syudad na ito, asin pagkatipo ni dakol na disipulos, si Pablo asin Bernabe nagpadagos haling Perga, nagdatong sa Antioquia, Pisidia. Paglaog sa sinagoga na Sabado nagtukaw. Pagkapahumali ang katiripunan, nagsunod kay Pablo asin kay Bernabe, dakol sa mga Hudiyo saka sa mga parasamba na proselito. Asin sa pakikiulay kan duwa sa inda, sinadol sindang magpadagos sa grasya kan Diyos. Pagabot kan Sabat, haros ang bilog na syudad, natipon sa pagdangog kan tataramon kan kagurangnan. Pagkahiling kan mga katawuan, napano ang mga Hudiyo nin pagkaori. Asin nagkukontra sa mga itinataram ni Pablo, nagraraway. Prangka, si Pablo asin si Bernabe nagsabi, sa indungo na talagang kaipuhan, ipahayag ang tataramon kan Diyos.
Ninhulita isinisikwal nindo ini, asin ikinukondinaraan sa diri, bilang bako maninigo, kan buhay na daing kasagkoran. Uya, nagbibiri kami sa mga hintel. Tasiring tinugon kami kan kagurangnan. Pinagita kang ilaw kan mga hintel, na madaramo ang kaligtasan sagkod sa kapuruhan kan daga. Pagkadangog kaini ang mga hintel na ugmang padagos, pinamuraway ang tataramon kan kagurangnan. Nagtubod ang gabos na itinilaga sa buhay na daing kasagkoran. Naglalakop ang tataramon kang kagurangnan sa bilog na rehiyon. Alagad ang mga Hudiyo nagsutsot nin mga parasambang babae na mapangyari, asinin mga lalaking nanginginutan sa syudad. Nagsunson nin pag-usig laban ki Pablo asin ki Bernabe, asin pinalayas ang duwa sa saindang padulunan. Kaya pinagpag ninda ang alpog sa saindang mga bitis laban sa inda, asin nagpaikonyo. Ang mga disipulos na panunin kaugmahan, asin Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Magpataratara sa kagurangnan bilog na daga, maglingkod sa kagurangnan sa kaugmahan, maglaog sa atubong niya sa magayagayang awit. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Aramon na ang kagurangnan iyo ang Diyos. Siya ang nagibo sa to, sa iya kita. Ang banwaan niya ang arimponpon sa iyang pasabsaban. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Tamarahay ang kagurangnan. Sagud pa man ang pagkaherak, asin sa sunod-sunod na kapag-arakian, an sa iyang kaimbudan. Kitaan sa iyang banwaan, asin mga karnero na sa iyang ataman. Sa matalinhagang tataramon, buot pakusugon ka nagsurat kan kapahayagan, ang kapwa niya mga Kristiyano sa tahawnin kasakitan. Ang Kristiyano dailigtas sa kasakitan. Alagad, tandaan ta, na ang Diyos madatong sa pagpahid kan sa tong mga luha. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ning kapahayagan. Ako si Juan, nakahiling ning dakol na katawuhan, na mayo ning si Isay man na makakabilang. Harali sa lambang nasyon, rasa, banwaan, asin tataramon. Nakatindog sinda sa tungod kan trono, asin sa tungod kang kordero. Nakasulot, nin puting halabang gubing, kapot kan mga sanganing palma. Dangan ang saro sa mga magurang, nagsabi sako. Ini ang mga hali sa dakulang kahorasaan. Linabahan ninda ang haralaba nindang gubing, asin pinaputi sa dugo kan kordero. Kaya, yaon sinda sa tungod kan trono kan Diyos, nagsasamba sa iya aldaw banggi sa iyang santuaryo. Papandungan sinda kang nagtutukaw sa trono, di na sinda magugutom, ni mapapaha, di man hahampakon kan saldang, ni kan anuman na init, taan kordero na nasa tahaw kan trono, mapastor sa inda. Aantabayanan sinda sa mga burabod ng tubig ng buhay. Asin, papahadion kan Diyos ang lambang luha sa saindang mga mata. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo. asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus, ang sakuyang mga karnero nagdadangog sa sakong tingog. Midbid ko sinda, sin nagsusunod sinda sako. Tinatawang ko sinda, kan buhay na daing kasagkuran, asinda isinda mawawara sagkod no arinman. Mayo nin maagaw sa inda sa sakong kamot. Anama na iyo ang nagtaw sako, urog kadakula sa gabos. Asin mayo nin makakaagaw sa kamot kanama. Ako asinan ama saro. Mga tugang an marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos marahay na aldaw po sa Indo Gabos mga tugang. Diyos marayla daw man po, Father. Kunyan yaw na kita sa ikaapat na Domingo sa panahon nin pagkabuhay liwat din sa tuong kagurangnan. Asin an ikaapat na Domingo sa panahon nin pagkabuhay kan sa tuong kagurangnan, digdi sineselebrar man yato an kapiestahan kan sa tuong kagurangnan bilang marahay na pastor. The Feast of the Good Shepherd. Asin sa pagselebrar niya to kay ning kapistahan kan sa tong kagurangnan bilang marahay na pastor, nadangog niya to sa satong ebanghelyo na sinasabi ni Jesus na an sa iyang mga karnero nagdadangog sa iyang tingog. Midbid ni Jesus sinda, asin an mga karnero ni Jesus nagsusunod sa iya. Mga tugang, ining mga tataramo na ini ni Jesus, igwa ining kumbaga, this has a strong message, a challenge to each one of us bilang sa iyang mga karnero, bilang sa iyang mga tagasunod. Ano an hamon kay ni sa satuya o mensahe kay ni sa satuya mga tugang, nakita pong mga tagasunod ni Kristo as followers of Jesus, as His sheep, kabali sa iyang mga aripunpon, we are called, we are challenged to listen to His voice and follow Him wherever He leads us. Sabi kan sarong padi, sin author na taga-US, by the name Father Joseph Krempa, digdida sa kinaban na ini, kadakol nin mga inaapod na competing voices. Ining mga pwedeng sabihin tang distracting voices or noises, kung sain madalas china-challenge, lalong-lalo na itong mga inaapod tang values in life, either personal values, social values, and even our faith values, pati itong mga inaapod tang moral principles na sa tong tinutubudan. China-challenge kaining mga boses na ini, kaining mga ribuk na ini, na nadadangog niya to digdi sa kinaban na ini. So in this world, sabi niya, in this world, filled with competing voices, distracting noises, ang challenge po sa tuya permi, iyo na kita maghinanyog sa tingog kan sa tong kagurangnan na si Jesus bilang marahay na pastor. Ninhulita, bilang marahay na pastor, an sa iyang giya, an sa iyang boses, an ipinapaabot sa satuya, an pinapadara sa satuya, mayong iba, kundi kun ano an marahay, kun ano an ikakarahay niya to bilang individual, asin kun ano an ikakarahay kan kagabsan. Alagad, anhapot mga tugang, papaano kita makakapaghinanyog sa tingog, sa boses, kan sa tong kagurangnan bilang sato na marahay na pastor? Paano kita makaka-discern? Masasabi tang iyo ini ang boses kan sa tong kagurangnan na marahay na pastor. Paano tayan magigibo? Paano tayan mahihimo? When in fact, masakit nga na ining i-identify ang boses kan sa tong kagurangnan dahil nga ni sa manlain-lain na boses o ribok na sa tong nahihinanyog sa panahon ngunyan digdi sa kinaban. Ano ang dapat tang gibuhon mga tugang? Igwa pong tulong bagay. Enot na enot, kita po kung gusto tang talagang mahinanyog, mamidbidan ang boses o tingog kan sa tong kagurangnan, we need to have a deep relationship with Him. Dapat hararom
ang satuyang pagkamidbid, pagkabisto sa iya bilang satong kagurangnan. Iyon inhulita, if we do not have a deep relationship with our Lord, we will never ever listen to His voice. And our relationship with Him, ini pong kung naka-establisar na kita, kan hararom na relasyon na ini sa satong kagurangnan, this is sustained by our knowledge about Him. Kaya po nga ni mga tugang, the more we know who Jesus is, the more we know Him in our Christian life, the more we will be able to know His will, what He desires for each one of us, kung ano ang gusto niya para sa lambang saro sa satuya, asin para sa gabos. Mga tugang, kung i-aaplikar ta nga ini sa buhay mag-agom, ang mga mag-agom na haloy nang nag-iiribanan, sinda po bagat, hilingon po nindo, obserbaran po nindo, ang kadaklan sa indo, may agom na digdi. Kamo po baga, dahil sa kahaluyan nindong magkaibanan, dahil midbid na nindo ang lambang saro, minsan o madalas, hiling lang kan saro sa indo, aram na kan kapartner nindo. Because you know each other well. Midbid na nindo ang lambang saro. Siring man, sa ibang klase ning relasyon, sa magbarkada, di ba? Ang mga magbarkada, those people who are friends with each other. Sinda po baga, igwa man yan mga inaapod na mga pansadiring lingwahe na sinda sana an nakakaaram. So minsan, hiling man din ninda sa lambang saro, aram na ninda kung anong buot ipaabot kan lambang saro. And this is the same in our relationship with the Lord. Kung gusto ta pong madangog o hinanyugon ang boses kan sa tong kagurangnan, kung gusto ta pong mamidbidan ang boses kan sa tong kagurangnan, we need to establish first a good relationship with Him. Ninhulita, requirement ini, prerequisite ini sa satong pakikipagrelasyon sa iya bilang satong marahay na pastor. So yan po ang enot. We have to establish a good or deep relationship with Him so that we will know what He desires for each one of us, which is for our good. Ikadua po, na kaipuan niya tong gibuon tanganing mamidbidan ta, madiscern ta ang boses kan sa tong kagurangnan, mahinanyog ta iyan bilang sa tong marahay na pastor. Ang enot ta pong gigibuhon, we need to focus, concentrate on His voice in the midst of distracting noises and voices that we usually encounter or hear in our day-to-day living. We need to be attentive to the many different ways. Ang sa itong kagurangnan po, nagtataram yan, bakusa na po sa sarong paagi, in many ways. Minsan, nagtataram yan sa paagi kan sa tuyang kapamilya, kan sa itong kapwa, mga taong nanunumpungan niyato sa satong buhay. In fact, igwang sarong mag-agom na haloy naman sindang magka-relasyon. And then, dahil nga ni haloy naman sindang nag-iiribanan, nagkaigwa man po sindaning talaga misunderstanding with each other. Yes, normal, di ba po? Minsan dahil nagkakaintindihan ang mag-agom. Pero ini mag-agom na ini, nagkaigwa sindaning problema na talagang itong problema na ito nag-lead sa talagang malalang pag-iriwal. And then, nagdi-decide na si Dua na mag-suwayan. Alagad dahil nabisita sindanin sa rong padi. Nabisita sindanin sa rong padi. And then, nag-open up sindaduman sa padi na ito. Na-resolver, na pag-ulayan, nagkaigwa nin, kumbaga, pagkasinabot-sabutan sa lambang saro. Nahil si relationship ninda. Daina nag-lead towards separation. Kaya nga nasabi kay itong mag-agom, ikangaya, Father, padaraka kan kagurangnan. So kita man po mga tugang sa tatong aral daw na pagkabuhay, minsan siring bako kita kaining aware o conscious na marahay, may mga tao
na pinapadara sa satong buhay an satong kagurangnan, lalong-lalo na kung kita yaon man sa pagsakit, kung igwa kitang mga nananumpungan na mga problema na kumbaga madali na kitang mawaran nin paglaom, asin pagtubod sa mahal na Diyos. And then these people sent by God, pinapagirumdum kita to hold on to our faith in God. Nadai kita mawaran nin paglaom, asin pagtubod sa satong kagurangnan. Mga tugang, iyo, masakit talaga na ma-identify ang boses kan satong kagurangnan. Masakit maging focus. Tanganing hinanyugunta ang boses kan satong kagurangnan. Malangani kami po sa seminaryo, kami po kadakol, kang kami mga seminarista, lalo na kang mga seminarista pa kami, kadakol kaming schedule kung sain, igwa kaming pwedeng magpangadji in solitude, magtuninong, in a quiet manner, magpangadji sa mahal na Diyos. Tano ta tinatawang kami kan seminaryo ning mga schedule na siring? Tano? Tanganing madangog mi ang boses kan sa tong kagurangnan. Tanganing maaraman mi, ano ba talaga ang kabutan kan mahal na Diyos para sa samo? Kami ba talagang inaapudan niya magpadi o dai? Kami ba inaapudan niyang magpadagos sa buhay seminaryo, buhay seminarista, tani maging padi niya, ngapit o dai? So kaya, mahalagang maray sa samuya ang magtuninong tanganing magpangadji in order for us to discern well the voice of God, and so that we might be able to know kung ano man talaga ang kabutan nin mahal na Diyos para sa mo. Kamu man po, mga tugang, you are being called to have moments of silence in your spiritual life. Dapat frequent po, igwa kamong practice na maging tuninong aral-daw, tanganing magpangadji, aramon ang kabutan nin mahal na Diyos para sa indo. Tanganing dai kamo mapasala sa indong desisyon sa buhay. Malangani sa aga. Ay, bakupan sa aga. Di ba sa eleksyon, maabot na eleksyon, tama, sa aga. Sa maabot na eleksyon, bako pong iyo, mapili kita nin sa tong magiging mga lideres digdi sa tong bansa, sa munisipalidad ta, sa tuyang syudad, sinsain paman, barangay. Ano ang pangapudan sa satuya, mga tugang kan sa tong kagurangnan? Na magpili kita nin mga magiging lideres niya to, natultol, may integridad, iniisip bakong pansadiri ninda ang kagustuhan o interes, kundi an interes o an ikakarahay kan kagabisan. Paano ta masasabi na ining pipilion ta, bubutuhan ta, ngunya na maabot na eleksyon? Mga tawong marahay, mga tawong tultol, may integridad, pangadjian tapo bago kita magpili. Pag-atidan po niya to sa tuninong na paagi, paghurup-hurupan niya to, pag-adalan niya to, ang mga tawong ini. Asin, maghagad kita nin tabang sa mahal na Diyos. Sa satong pagpili, kung sisay mananggad, an maninigong maging leader niya to digdi sa satuyang lugar. So yan ang kahalagahan, mga tugang, kan pagtutuninong tanganing makafocus, makakonsentrate kita sa paghinanyog kan sa tong kan boses, kan sa tong kagurangnan. Malangan igwa po bagang kasabihan, in silence, God speaks. In silence, God speaks. Kaya ang tawong madaldalon, maribukon, day tataong magtuninong, dawa minsan sa iyang buhay, day niya mahihinanyog ang boses kan sa tong kagurangnan. Day niya maaraman an giya an kabutan sa iya kan kagurangnan. Kaya this is the second challenge to each one of us, that we focus, that we concentrate on the voice of God. And we can be able to do this if from time to time in our day-to-day living we practice silent prayer. Magtuninong tanganing magpangadji, maghurup-hurup tanganing maaraman niya to ang kabutan kan sa tong
marahay na pastor kan sa tong kagurangnan. Asin panghuri po, nakaipuhan niya tong gibuhon, tanganing mahinanyog niya to ang boses kan sa tong kagurangnan, o kaya mapatunayan na talagang kita naghihinanyog sa boses kan sa tong kagurangnan bilang marahay na pastor. Sabi kan sa tong kagurangnan na si Jesus sa tong ebanghelyo, ang sa kong mga karnero, mga tupa ko, nagsusunod sinda sa ko. Kaya this is the third thing na kaipuan niya tong gibuhon, that we follow the voice, the will, or the guide that is being given, or the guidance that is being given to us by our Lord. Mga tugang, it is one thing to listen to the voice of God and to follow His will. Iba po yan. May mga iba sa satuya, mga tugang, na marahil lang magdangog, alagad sa pagsabuhay, kang nainanyog ninda, manunungod, sa kagurangnan, sa kabutan kan kagurangnan, dyan sinda natatalang, dyan sinda dai nakakautob. Kaya, ining dua po ini, listening and doing, they should complete each other in our spiritual life. Ninhulita, ang tunay na karnero, tupa kan sa tong kagurangnan, ang mga tupa nakabali sa iyang aripunpun, nagsusunod sa iyang kabutan. Kaya, mga tugang, habuton po nindo ang sa indong sadiri. Kamu po nasiging simba, kamu po nasiging pangadji man, naghihingaw ang magpangadji. Do you follow the will of God for you? Or baka pansadiri nindong kagustuhan ang sa indong sinusunod. Kaya po nga ni, pinapagirumdum kita ngunyan, if we want to become true sheep, mga karnero kan sa tong kagurangnan, we need to listen to His voice and follow His will. Sundon po niya to ang sa iyang kabutan na mayong ibang maikakatao sa satuya, kundi ang sa tong ikakarahay. Lugod sa pagselebrar niya to, kaining kapistahan kan sa tong kagurangnan bilang sa tong marahay na pastor. Isabuhay tamang pulugod, ining tulong bagay na ini na pinapagirumdom sa satuya. Nakita po, enot na enot, tanganing madiscern, mahinanyog niya to, mamidbidan niya to ang boses kan sa tong kagurangnan na sa tong marahay na pastor. Kaipuhan, ang gibuhon ta, we need to establish first a deep relationship with Him. Ikadua po, nakita mag-focus in the midst of distractions. Digdi sa kinaba na ini, mag-focus kita sa boses, sa kabutan, kan sa tong kagurangnan. Asin, pangtulo, nakita po, sundon ta po ang kabutan, kan sa tong kagurangnan. In this way po, mga tugang, sa mga paaging ini, we will become true sheep of Jesus, our good shepherd. Amen. Matindog na po ang gabos. Ipahayag niya to ang sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Yesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam muli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus. Nagadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalanan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan, ang kahadean kan Dios nangangaipon nin mga jóvenes na andam magdusay kan sa indang buhay para sa mamuton na paglingkod. Kaya pamibi kita sa Ama, an sa tong isisimbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, magdanay na makusog asin maugma sa paglingkod sa espiritual na pangangaipo kan banwaan pamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tahaw ng mga kahurasaan, nin arualdaw na pamumuhay-buhay,
Padagos kitang magsarig sa pangataman ni Kristo, ang marahay na pastor, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga inaapod kan Diyos, sa pagharubay kan sa iyang tataramon, asin pagpalakop kan sa iyang kahadean, maging dalisay sa pagsimbag sa iya, pamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagihelang sa satuyang komunidad, makamati kan nakakapaumay na pagkamot ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, darahon ni Kristo, ang marahay na pastor, na ligtas sa indang eerokan sa langit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Makakamhan na Ama, kami an sa imong banwaan, na sa imong banwa nagdudulot kan sa muyang mga pamibi na may lubos na paglao masin pagsarig sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagot pa man. Kaugmaan sa kuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asing buot. Inunusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan, na magdanay na mahimbog sa imo. Ako ang bendisyonan, ang sakuyang panugasa sa Matindog po ang gabos. Ika mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang maako malugod kan Dios ama makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimayara kami, nawarasan mo, kaming danay na maggaya-gaya huli kaining mga misteryo paskwal, tanganingan padagos na paghimo kan sa mong pagbagong buhay, magin para sa mo dahilan kandaing tapos na kaugmahan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoo maninigawasin dapat matano sa sinakakaligtas, na ika, kagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway na yarubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo, ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo, kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon, na bertudes asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagunaan Diyos ni mangawag mo, ang langit asin daga, panokan sa imo, kamurawayan. Wasana sa kalitasan,
Agurang nani kanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuasa nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin itinao sa saya mga disipulos. Nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya man inkali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian sa kuyang dugo. Kan bago asin danay natipan na papabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kakurangan, ipinapamareton niya mo. Ang karabuhay mo liwan, ipinapahayag, sakot na ikaw magdagos. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Bani Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kay Banya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Dios lo na kaugalian, nangangahas kita magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagan, insiring sa langit. Ansa mong kakanon sa oral daw, itaw mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas,
na si Jesucristo. Hulita sa imo an kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahunan. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo, aray pagilingaan sa mong mga kasaalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan asin da mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Peace. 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 Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaan, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaan, kairaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaan, kami, in katuninongan. Maluhod po. Uya an kordero kan Dios, uya an napapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawak Diyos. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus tinapay ning pagkabuhay, banal na atang ambag saltar. Ako asin ipanao, biyaya ni Diyos Ama. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha
Matindog po ang gabos. Mamibi kita, marahay na pastor, pagkaniguon mong antabayanan, an sa imong banwaan, asinan mga karnero na tinubos kan mahal na dugo, nin sa imong aki, magkanigong ipamugtak mo, sa mga sabsaba na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. gawi nin pagpapasalamat sa balaog nin bagong Santo Papa. Sarabay po kita, kagurangnan ni Heso Kristo, marahay na pastor asin halangkaw na padi. Naguumaw kami sa imo asin nagdudulot kan samuyang udok sa buot na pagpasalamat sa pag-apod mo ipapaliyon na maglingkod bilang pastor kan simbahan sa bilog na kinaban. Kami sa iyang giyahan bilang mamumuton na pastor na nagmamangno kan sa iyang aripunpon asin naghahanap kan nawawarang karnero. Magi siya para sa mo mabuot asin naghihimating ama, maimbod na para tukdo asin para pamahala Asin para kan sa imong mga banal na misteryo. kan sa imong mga banal na Warasan sa iya ang salod, kusog asin dunong, pakusuga ang bugkos nin samong pagkasararo. Tanganing kami maglingkod sa imo bilang sarong hawak. Linigi asin pakusuga kami sa pagmakulog hulitaan sa imong pagkamuot dainanggad na bibigo. Warasan na sa makusog na buot magsimbag kami sa imong pangapudan para sa misyon. Ika na nabubuhay asin nagahade, kaiba kan Ama asin kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Buot ko lang pong basahon ang surat pastoral kan sa tuyang ginagalangan na Arsobispo. Matukaw pa ang gabos. Surat pastoral po ini kan sa tong ginagalangan na Arsobispo para sa ngunya na maabot na eleksyon. Namumutan ko mga tugang na padi, reliyoso asin laiko, ang katuninungan mapasaindo gabos. Sa Ebanghelyo ni Juan, si Jesus nagsabi, "Ako ang marahay na pastor." Ang pastor nagdudusay kan sa iyang buhay para sa mga karnero. Mga tugang, nagpapasalamat kita sa Diyos sa balaog nin bagong pastor sa persona ni Papa Leon ika-14. Namimibi kita para sa iya, pantang pinapasan niya, ang dakulang katungdan sa paggiya, asin pagataman, kan ariponpon sa bilog na kinaban. Digdi sa Pilipinas, gigibuhon sa aga, an midterm elections, sa indong pagboto, buot ko kamong pagirumdumon kan mga minasunod. Enot, magboto, susog sa indong konsyensya. Day kamo magpadaog sa takot o pwersa. Day kamo magpahikayat sa kwarta, mga regalo, mga pabor, asin mga putik na panuga. Ikaduwa, butuhan ang mga kandidato na susog sa indong konsyensya, mapaurog kan karahayan nin kagabsan, bako kan sa indang mga personal na interes. Ikatulo, butuhan ang mga kandidato na may kakayahan, asin kaaraman para sa pwesto na sa indang papamayuhan. Sa pagselebrar niya to kan Domingo nin marahay na pastor, si Jesus nagpapagirumdom kan mga karahayan nin tunay na pastor, an para patandan na bako man nin pastor, asin bako niyang sadiri an mga karnero, makahiling ni nagdadangadang na lobo, asin binabayaan ang mga karnero asin nagdudulagdangan ang lobo tatabagun sinda. Inihulita siya, nagtatrabaho para sa bayad, kaya daing pakilabot sa mga karnero. Magpili kita kan mga lideres na andam asin tugot na magdusay kan sa diri sa paglingkod nin mga kahimanwa. Mga tugang, nagtutugdok kita kan futuro sa paagi nin saradit na lakdang. An eleksyon sarong sadit na lakdang para sa satong futuro. Alagad kun padagos kitang maggibonin sa lang lakdang sa eleksyon, makakaabot daw kita sa minamaot niya tong padudumanan, mauswag asin matuninong na barangay, munisipalidad, syudad o barangay, probinsya.
Asinasyon, so pwede man pong basahon ang surat pastoral na ini sa ibang paagi, lalong-lalo na sa social media, sa page kan sa tuyang Archdiocese and Archdiocese of Cáceres. Matukaw muna po kita. Pasalamatan ta po ang sa tuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Jason Gaite. Salamat po, Father. Ang sa tuya pong Mass Offeror, Adonai's Love Community, Mr. and Mrs. Ariel Arcilla and family, as in Mr. Edgar Ramos. Siringman, pasalamatan taan sa tuyang mga akolito, mga nagbasa as in Ministro Laiko, as in kamugabos na uyadigdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indugabos. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin may hinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa ning banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow asin i-share sa satong mga kabisto. Lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na daing nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Ang tatarahamon na nadango, ang tinapahay na nagpaso, ang muragohod nin pa kung gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalan din tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yatok munyan. Harayo